Паян Николай Цая халалласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Пир-авӑр комбиначӗ хупӑннӑ пулин те унта нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсем пулни-иртнине лайӑх астӑваҫҫӗ. Николай Цай ӗҫ кун-ҫулне 1951 ҫултан Шупашкарти арламалли пӗрремӗш фабрикӑран пуҫланӑ. Тӑрӑшулӑхне тата ӑсталӑхне пула мастертан директор таран ҫитнӗ. Ӑна сума сӑвакансем ун пирки нумай ырӑ сӑмах каларӗҫ. Питӗ ӑслӑ пулнӑ. Ӑслӑ ҫын нихҫан та никама та сасӑ хӑй сассине нихҫан та хӑпартса каламан. Ҫынсемпе питӗ шутлӑ калаҫса, вӗрентсе, ӑшшӑн-ӑшшӑн калаҫса ҫынсене питӗ лайӑх пурнӑҫпа пулӑшнӑ, пурне те пулӑшнӑ. А специалист вӑл питӗ вӑйлӑ специалист пулнӑ. Главный инженер малтан ӗҫлет, сам главный инженер малтан ӗҫлетчӗ вӑл, каран главный инженер, каран генеральный директор комбината. Питӗ нумай тунӑ комбината валли. Николай Андреевич вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫын темелле. Вӑл пӗлтӗр 100 ҫула ҫитеймесӗр куҫне ӗмӗрлӗхе хупнӑ. Яланах ҫынна ырӑ тума тӑрӑшнӑ. Кӗнеке вулама юратнӑ. Унӑн ячӗ яланлӑха Шупашкар историне кӗрсе юлма тивӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.